Apay ema ama kauma ka, sikalaeng tinak makagkadua. Tunggal sumken tuy iliw tuy riknak, sikalaeng tiada ditoy denak. Idi na minsan arabii, idi madamaak nga ag-FFB. Idi kwantada makagargari, anakitak ladawan ti babae. Idi kwan ketjak nagtagtagari, miningmingak ni iba na alawi. Inget lapsat sa payla nagseksi, daytoy ema isun tinagserbi. Ragsak ko ti inain paay, ni ema nga agdala to'y sibay. Ngem kanayon asaludsudek no apay, kanayon ni ema ni kumamit pipay. Idi namin sa pagringkot bigat, uray nujak pa'y di na kay mukmukat. Tuy cellphone ko't inak di nakamat, messenger app tinak inlukat. Idi kwanket naglaatak, nagatumit din message yan ti group chat. Ti daras kumet ang nang lukat, adu video ti minulagata. Idi kwanket jak nagtagtagari, Pinoy buyak video ti estudyante. Inget lapsat sa payla nagseksi, daytoy ema isun tinagserbi. Ragsak ko ti inain paay, ni ema nga adala to'y sibay. Ngem kanayon asaludsudek no apay, kanayon ni ema ni kumamit pipay. Idikwan ketjak nagtagtagari, Pinoy buyak video ti estudyante. Inget lapsat sa payla nagseksi, daytoy ema isun tinagserbi. Ragsak ko ti inain paay, ni ema nga adala to'y sibay. Ngem kanayon asaludsudek no apay, kanayon ni ema ni kumamit pipay. Ngem kanayon asaludsudek no apay, kanayon ni ema ni kumamit pipay.